Karbi nimbari mate jutang ringvernang chipu matha pen lakhaing kora trok Dwarbaguri MEC constituency ka parlo Jesemet Dolamara angkang moti terang arong along ingdeng hinia phong ke chok bithia pam mate panbari moti terang mate jamindar terang arong ronga sarpen kapin khatpon ateng pen ronga mekar atum pen chepatir piponsi phaikunia cheklo hen ubahi ke enajamek misen pen ke pachun pon Bangso jai megalong babu terang lun se popensi hen ubahi ke ena jai megalong Karbi nimbari mateng pen lunta lun pondo ada por phai ke ba por inglong ke tamahut Karbia pindeng chingthang pangjang pon bongsi hen up inglong an endamlo lapen pindeng pangjang bongsi hen up sitami ronga basa hem horen terang ahem an nang palilo Bangso jai megahut horen terang arong amikar aklim mang phar pen ke chenglok risoi jang Sarphi sarphua tum antami chitong tunsi jaimek RDP dun Bangso jaimek hot Karbi aron pen hacha ke kan satami ke kan padopon lapen jaimek hot ke pangdak pona tengki non nang kileji phong thom ke chok hen ubahi ke en ke jaimek pathe tanji pusi che parai pon News report Karbi Long Live